Selamat datang di petualangan pengetahuan kita. Hari ini kita akan menjelajahi dunia hewan dan satwa liar yang menakjubkan. Tahukah kalian bahwa di dunia ini terdapat ribuan spesies hewan yang hidup di berbagai habitat yang berbeda? Yuk kita cari tahu. Pertama, kita akan bertemu dengan singa, raja hutan yang gagah dan kuat. Singa adalah hewan karnivora dengan ciri khas rambut lebat dan janggut pada pejantan. Mereka hidup dalam kelompok yang disebut kawanan. Selanjutnya kita akan pindah ke lautan nih. Kita akan bertemu dengan lumba-lumba. Lumba-lumba adalah mamalia laut cerdas yang hidup dalam kelompok yang disebut kawanan juga. Mereka bisa melompat dan berenang dengan indah loh. Wow, pintar banget kan? Sekarang kita akan pindah ke hutan nih. Di sana kita akan menjumpai monyet yang lincah. Monyet itu hidupnya di pohon. Mereka menggunakan ekor mereka sebagai alat keseimbangan saat melompat dari cabang satu ke cabang lainnya. Mereka suka bermain dan saling merawat satu sama lain. Wah, mereka sesuai banget ya. Wah, lihat, ada burung hantu. Burung ini memiliki bulu-bulu yang lebat dan mata yang tajam. Mereka aktif pada malam hari dan memiliki kemampuan terbang yang sangat tenang. Tahukah kalian, burung hantu sering digambarkan sebagai simbol kebijaksanaan. Buaya jangan sampai lupa nih teman-teman. Buaya adalah reptil besar yang hidup di air. Mereka memiliki gigi yang sangat tajam. Dan mereka memiliki kemampuan untuk bersembunyi di air dan menunggu mangsanya dengan sabar. Terakhir, kita akan bertemu dengan kupu-kupu yang indah. Teman-teman tahu nggak? Sebelum menjadi kupu-kupu, mereka mengalami perubahan bentuk loh. Pertama, mereka berasal dari telur, berlanjut menjadi ulat, selanjutnya menjadi kepompong, sampai akhirnya menjadi kupu-kupu dewasa. Mereka memiliki sayap yang indah dengan berbagai warna dan pola. Itulah beberapa contoh hewan dan satwa liar yang hidup di dunia ini. Semua hewan memiliki peran penting dalam menjaga keseimbangan alam. Begitupun dengan kita semua. Jangan lupa untuk selalu menjaga kelestarian dan melindungi mereka. Teruslah menjelajahi dunia pengetahuan ya. Jangan lupa like, komen video ini. Sampai jumpa di petualangan berikutnya. Bye. Thank you for watching. Subscribe.